Hello, muoz-doic gorx-youz aac, taux daaih loh, mbuo mbiauz ziangh hoc aqv. Mbuo mienh naaiv, yietc hnoi mv hnangv yietc hnoi, yietc hlaax mv hnangv yietc hlaax, yietc hnyangx mv hnangv yietc hnyangx. Mbuo mienh naaiv ziouc dingh seix zaangc ndiev gorngv nzengc aqv. Yiem biauv yaac kouv, mingh lorz nyanc yaac kouv. Mbuo mienh naaiv, yiem haaix yaac mv njien-youh. Mbuo hnamv longx hnangv, hnamv longx mv haih njien-youh. Mbuo mienh seix zaangc ndiev naaiv, mbuo gorngv taux mbuo mienh naaiv cuotv seix daaih haih lorz haih nyanc aqv. Die maa guangc mbuo liuz, lorz auv lorz jeiv longc jienv liuz, mbuo daaih zuqc lorz nyanc lorz hopv, zoux gong nyanc hnaangx, zornc zinh zornc nyaanh, daaih nzauh camv nyei. Haaix dauh maengc longx, longc jienv dorng jienv jaa, yaac zoux mv lauh yaac zoux cuotv banh zeic, butv zoih butv zieqv, kuh yiem kuh nyanc aqv. Da'baav yaac dorng jienv jaa, zoux gau mv benx mienh mv benx seix, lorz zinh lorz nyaanh yaac mv duqv, kouv nyei, nzauh nyei oc. Mbuo mienh naaiv seix zaangc ndiev naaiv, mbuo nyei maengc, yietv daaih mbuo nyei maengc, nyeic daaih oix zuqc maaih deix lorz zinh nyaanh nyei buonc. Yietv daaih oix zuqc jienh, nyeic daaih oix zuqc maaih deix mbuo nyei maengc nyei lorz nyanc lorz hopv naaiv. Gorngv mbuo mv lorz nyanc lorz hopv naaiv, mv maaih deix mbuo nyei maengc nor, aqc duqv, haih lorz mv duqv zinh nyaanh nor, muoz-doic hungh hec oc. Hanc ndiepv mv duqv nyaanh oc. Mv zeiz gorngv gorngv nduov doic daaih hnangv yie gorngv nor, haaix dauh maengc longx, mv zuqc zoux kouv yaac duqv nyaanh nor lorqc. Maengc mv benx deix naaiv, zoux kouv ndongc haaix yaac mv duqv. Hnangv mbuo deic-bung wuov, yie buatc fu'jueiv baac yie mangc duqv hiuv nyei. Mbuo deic-bung mbuo gorx ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv nyei mienh, maaih deix yaac zoux zaqv liangx ziex zorngx ziex norm horngz jangv gau, taux ziouc siou, siou daaih zungv mv duqv yietc lamz mbiauh. Maaih mienh zoux diqv dien, dien naaiv mangc daaih jangx zoux mv cuotv haaix nyungc nor, yaac dongh deix naaic yaac maaih nyanc maaih hopv nyei oc. Jienh ndongc haaix nyei baac mbuo nyei maengc, yiem deix mbuo nyei maengc caux mbuo jienh hnangv. Deix mbuo nyei maengc yaac mv benx, jienh ndongc haaix yaac zoux mv duqv nyanc oc, muoz-doic aac. Laengz zingh mbuo mangc oc. Ih hnoi taux haaix ndoqv daaih mbatc mbiauz aqv. Mbatc mbiauz yiem biauv yaac nzauh, nzauh haaix nyungc? Mangc gau deix TV, mangc gau janx nyei kaux lo haaix naaic oc, mv hec hoic mbuo nzauh diex. Mv hiuv camv hiuv zoqc, yietc hnoi gorngv naaiv, yietc hnoi gorngv wuov, mbuo maiv maaih yietc hnoi njien-youh, maiv maaih yietc hnoi gorngv bun mbuo hnamv duqv tong. Zoux haaix nyungc oc, mbuo mienh aac? Maaih gong zoux jienv nor mbuo yaac mv hnamv nyei aqv. Gorngv maiv gong zoux nor, da'hnoi hnamv mingh hnamv daaih nor mv zeiz oc. Mangc gaax janx hlo dingc. Deix naaiv hieh hieh nyie, mbuo lorqc naaiv. Norm daaih fatv gau, hieh nyie. Daaih lorz nyanc oc, ninh mbuo daaih naaiv lorz ga'naaiv ndortv, lorz gaeng, lorz hnaangx nyanc. Seix zaangc longc ndiev ga'naaiv yaac daaih hnangv nor, lorz nyanc lorz hopv. Mbuo yaac dongh wuov zuqc lorz nyanc lorz hopv, mv lorz yaac mv duqv nyanc mv duqv hopv. Laaix lorz nyanc hopv nyei jauv daic yaac maaih, zoux hnyungv yaac daaih hnangv nor. Mbuo mienh naaiv, gorngv mv sienx naaiv oc, mbuo muoz-doic aac. Mbuo mangc naaiv, saeng-kuv mingh haaix yaac maaih i norm, mangc nyei ndaix loh. Ndaix loh, ndaix nyei, ndaix nyei singx aqv. Nyei diux duqv ndortv deix i kuv naaic orqc, cuotv jienv mangc gaax dangh. Mangc gaax diux dongz, diux dongz aqv. Mangc oc, mbiauz nyanc diux dangh, tor ndortv ndiev ndoqv. Ba'hnoi maaih dauh nyei diux tor ndortv ndiev ndoqv nyei. Yie cuotv jienv gaax dangh, mbiauz tor nyei diux ndortv, tor ndortv ndiev ndoqv nor a'hneiv dingc. O, muoz-doic gorx-youz aac, ih hnoi yie gauh biauv haic kouv haic aqv, yie daaih naaiv mbatc mbiauz. Yie se youz mbuo, youz mbuo diuh maengx wuov, mangc yie faaux wuov, mangc jaiv diux daaih zoix oc. Yie kuv yie kuangx nangc nzung, mangc kuv yie kuangx wuov diuh maengx. Nangc nzung maaiz daaih lauh haic oc. Maaiz daaih lauh haic ninh mv duqv, mv duqv mbatc. Gorngv nyei nangc nzung zoux. Kuangx gaeng oc. Kuv yie, norm yie an maengc yangh. Kuangx nangc nzung se maengc yangh oc. Nzung se maengc yangh oc. Mangc yie zoih diuh. Dongh naaiv nzunc aqv. Dongh nzunc aqv, yeah. Good. Good one. Wow. Good job. Good job, yeah. Over there, I see one. They have a trout. Trout? Yeah, in the bucket. Oh, the show. It's a trout. How? Wow. What's about? Ooh, naaiv nyanc nongc nzung oc. Nduov gau. Wow, that's nice. Yeah. They have, yeah, bluegill, yeah, bluegill. 'Cause I wanna go, I'm gonna go Rio Vista Wednesday. I'm not supposed to take 'em, but if I got caught, ticket, but I take 'em to Rio Vista in a striper. Wow. Yeah, yeah. But I haven't seen any on there. Yeah, they say that. Heuc mbuo dingc aqv. Deix janx daaih Sunday, Monday mbuo janx samh daaih ih hnoi. Mbuo mienh naaiv. Gorngv aeqv, naaiv gorngv aeqv. Orqc, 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 maiv nyanc maeqc, orqc, orqc, naaiv ninh gorngv. Bun loh, orqc, orqc, naaiv ninh gorngv. There you go. There. Learn it, learn it. Try it. Try it one more, One more, two, three, three more, four, five more. All more, all more. All more. All more, good job, good job. Duqv dauh nyei. Zengc njuov gengh duqv kuangx, nongc nzung caux jiex maeqc yangh. Duqv lorqc, nzunc daaih, daaih mbiauz daaih, duqv. Ih hnoi mbuo zuqc nyei dangh. Aengx deix liuz maanc nyiex lorqc. Liuz mbuo maanc nyiex maah. Qiex buoqc wuov, jomc yunh yaac ong daaih naaiv, maengx naaiv oc, daaih mbuo duqv nyei mv bei. Yie mbuo maanc buov, maanc buov jienv bun ninh. Mbuo hopv mbuo, hopv mbuo nziaauc. Ga'sie gaanv deic-bung mbienc dingc aqv. Zoux nyungc yaac maaih nyungc nyei. Mbuo deic-bung aeqv, mv zeiz lungh njormh lungh nor, duqv buov dingc. Longc ninh gaeqv gaeqv buonv naaic, oix ziec mv oix ninh daaih zuqc ziec. Ndiangx-nyiemz yaac daaih haih ziec nzengc. Gauh goiv. Deix heuc gaax naaiv. Ninh mbuo heuc nyei. June. Oh, June. June. Oh, June nor. Gengh heuc June, meih hiuv duqv oc. Good boy. Ndorm haaix dauh mborqv hnoi, meih dorh yietc muonz caux i hnoi aqv. Ninh die gorngv daaih dorh daaih ndiev dorh baac meih, ninh die dorh meih dorh yietc muonz. Jiu, jiu. Yie mingh mbatc gau mbiauz ndiev caux jienv doic mingh mbatc mbiauz yiem ndiev maengx njang, caux jienv youz mbuo. Yie mbuo mingh zipv mbiauz nyanc oc, mbatc mbiauz zipv mbiauz nyanc. Gorngv gau waac, gorngv jienv waac mingh zorqv phone don jienv wuov liuz mv mangc wuov, yie nyei gorngv waac ndongc gorngv waac wuov norm ga'naaiv za'naaic nqaai mingh oc. Nzunc naaiv ninh zipv mv duqv aqv. Zanc hnoi ziux jienv mingh hnangv liuz nor, yie mbuo youz ninh zoux duqv i mokv mbiauz nor, i nyungc mbiauz, maaih nyungc wuov mbiauz yangh, maaih nyungc wuov mbiauz junh nyungc wuov. Daaih naaic porqv yie mbuo buov i dauh mbiauz daaih nyanc hnaangx. Liuz nor laengz zingh wuov youz mbuo lorqc, ninh haaix hnoi yaac haaix hitv yaac maaih ziangh hoc nor ninh korv yie daaih heuc yie mingh caux ninh nziaauc mingh nyanc. Nor laengz zingh camv zingh youz mbuo, nziex mbuo, Fuqv-Seng youz mbuo oc, nziex mbuo, mbuo mienh, hnyouv longx mienh, yiem deix haaix mingh haaix yaac korv yie, mbuox yie caux mbuo mingh nziaauc nor. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh yiem go yiem fatv gorngv mangc yie mbuo nyanc mbiauz. Mbiauz naaic mbiauz yangh nyungc nor mv nangc maaih mbungv ndongc haaix camv orqc. Mbiauz yangh nyungc aac, dongh mbiauh junh nyungc naaic ninh heuc mbiauh baengh gopc nor, ninh mbuo gorngv aqv, nyungc naaic nor, mbiauh mbungv camv nyei oc. Mbiauh mbungv hnangv deix hnangv wuov mbiauh jiem muonc wuov nyungc nor, ninh benx deix mbungv, mbungv daaih baac ninh ziangh jienv doic benx mbungv muonc camv nyei, yaac kuv nyei. Gorngv mbuo haaix dauh haih nyanc nor, se daaih ok nyei lorqc. Gorngv maiv haih nyanc nor, zoux maaih norm mbaa hlaax nyei oc. Liuz nor, gamh nziex nyei nyanc hnaangx liuz nor, mv dapv hnaangx nzuih liuz mv dungx zorqv mbiauz daaih an aqv. Dangh mbuo mv haiz mbiauh mbungv lo haaix nor, mv hungh hec oc. Gamh nziex nyei oc. Ih zanc mv deix naaiv ninh mbuo an biauv ninh mbuo zinh daaih mbiauz nyei ndopv oc. Mbiauz, i nyungc mbiauz nyei ndopv nor zinh daaih hnangv orv faauv nor, i nyanc kuv nyei. Youz ninh zorqv deix bing nyanc nyei haiz lorpc nyei orqc, kuv nyei. Liuz nor, dih hnoi nor mbuo, ninh mbuo mv guaih cuotv mbiauz jiex, liemh mbiauz jiex zinh daaih orqc, kuv nyei. Ninh mbuo wuov biauv zoux ziangx mbiauz, beu ziangx, nzutv ziangx, dapv jienv wuov mborqv liuz mbuo dorh daaih buov baac ninh mbuo an nzauv mv nangc gaux hnangv lorqc, baac kuv nyei. Baac ninh youz ninh aengx zorqv deix wuov nzauv-suiv nyei ga'naaiv ndaang nzauv daaih an jienv ninh nor, maaih mueiz haic oc. Kuv gau orqc. Yie mbuo yietc dauh hopv liuz i ziex baengh mbie nor, mv duqv doix diuv mingh hopv orqc, hopv mbie hnangv hnoi naaic. Daaih yie ganh caux youz, caux jienv wuov Jiem Yunh nyei ong, yie mbuo maaih i buo dauh hnangv. Deix daaih maiv haaix dauh daaih caux yie mbuo nyanc orqc. Hnoi naaic yie heuc gau ndau wuov Gauv, Fu'ceng youz heuc yie heuc gau Gauv ninh daaih fai mv daaih hnoi haiz ninh gorngv daaih naaiv mbaac mbiauz naaiv heuc ninh nor oc. Liuz naaic yie mbuo korc gau yie mv haiz ninh gorngv waac, yie atv jienv waac nyei yaac mv haiz ninh korc yie mbuo. Daaih yie mbuo ganh i buo dauh zueiz jienv naaiv nyanc gorngv gouv gorngv waac naaiv nyanc hnangv. Liuz nor daaih mbuo muoz-doic gorngv yiem go yiem fatv, gorngv yiem haaix, mbuo Iu-Mienh dorn, mbuo yiem haaix mingh wuov naaic lorz nyanc lorz hopv naaic, buov daaih zoux daaih nyanc haiz kuv gau. Mv maaih haaix nyungc yaac daaih haiz kuv nyei oc. Youz lomc nyanc mbuo nyanc lo haaix naaic mv hiuv duqv haiz pioux hnangv nor bei. Duqv mbuo dorh nzuonx taux biauv daaih hliangv ziangx zoux daaih nor, zorqv fanh-ziu nzauv hnyouv an nzoih nzengc nyanc gorqv mv kuv ndongc yie mbuo yiem wuov lomc wuov mbuo nyanc wuov. Wuov lomc naaic nyanc gengh hnangv Janx Laauv waac gorngv dang dingc aqv, dang dingc aqv, gengh mv hiuv duqv gorngv haic benx hnangv nor. Mienh gorngv se yiem biauv nyanc nzengc maaih mienv lo haaix, yie mbuo naaiv nyanc yaac mv maaih. Naaic deix jauv naaiv yie yaac hiuv aqv. Hnangv mbuo mingh ndoqv mingh saau lomc wuov jiex mbong jiex horngz haaix ndau yaac binc nyanc nor gengh haiz kuv nyei orqc. Maaih dauh Janx nor ninh mbuo gorngv gouv, ninh nyanc hnaangx mv kuv yietc deix hnyouv yaac nyanc mv kuv zoux gau kouv haic nor, ninh doic mbuox ninh, nyanc hnaangx mv kuv caux jiev mingh ih hnoi aac, zorqv hnaangx beu jienv dorh orv, beu jienv dorh jienv wuom fanh-ziu lo haaix mingh aqv nor orqc. Bieqc lomc mi'aqv, mingh loh, faaux jiex mbong jiex horngz mingh, faaux mbong njiec horngz mingh nyorng mbaengx-gorn, mingh nyorng la'bieiv-zorng mbienv njiec mingh, mingh daaih daaih, mingh gau go haic loh. Nzunc hnoi lungh aanx aqv, hnyouv yaac aengx cie orqc. Nzunc hnoi naaic, ninh doic gorngv, hnangv naaic se mbuo nyanc hnaangx orqc, hnyouv cie nor, koi hnaangx daaih nyanc, koi lai fanh-ziu lo haaix nzauh-suiv koi zorqv daaih, nyanc haiz kuv gau, gengh nyanc ziex haiz mv gaux. Nzunc naaic hnaangx aqv, dorh diqv dien hnaangx daaih hnangv nzunc naaiv, nyanc nzengc mingh zanc haiz zungv mv gaux, nyanc hnyouv yaac gengh haiz kuv diex nor. Benx hnangv nor mv bei lorqc. Gorngv taux gorngv gouv oc, deix jauv naaic, mbuo mienh naaic da'gengh hnangv nor, fai meih yangh jauv mingh wuov naaiv go deix, meih mingh nyorng kouv hitv deix, meih ngorc naaic, nyanc nor daaih kuv nyei lorqc. Yiem lomh ndiev nyei sic naaic daaih hnangv nor. Se daaih mbuo muoz-doic mv dungx nqemh tengx yie mangc oc. Naaiv aac, ndaauv deix nyei waac dauh gorngv nzengc mbuox naaiv, dinh hnoi mbuo maaih hnyouv gaengh buangh jiex. Laengz zingh camv jiex tengx yie mangc oc. Yie mbuo maaih daaih Janx-Maekv nor, caux jienv yie mbuo nzueic mbatc mbiauz yie naaic oc. Ih zanc mv dauh naaiv zuqc jienv ninh mbuo Janx-Maekv oc. Se daaih hnangv nor gorngv, yie mbuo mbatc mbiauz nyei doic, yie mbuo mingh buangh ninh hnangv nor yiem naaic ndiev. Liuz nor, mangc gaax gorngv mv ziangx mv nzingc liuz yie lopv deix guangc aqv. Ok, mbuo buangh jiex, mbuo ziex dauh domh nzoih kuh yiem kuh nyanc waac naaiv yie atv borqv daaih hnangv oc. Sin daaih yie mingh zorqv deix mbie daaih koi bun nyei doic caux yie hopv i ziex baeng liuz nor, mv lauh yie mbuo yaac nzuonx lorqc. Yie hnoi mingh gau gorx mbatc mv duqv yietc dauh aqv. Dongh i buo nzunc nor siou mv hingh zanc mv duqv nyei aqv. Liuz nor wuov dauh youz, dauh pongx youh, la'biuv, ninh se aengx bun duqv dauh yie cuotv daaih yie zungv nyanc, mungv daaih zungv nyanc mv nzengc wuov, maaih nqanx wuov haaix dangh yie nyanc loh. Hnangv nor oc, gengh haiz longx hnyouv dingc aqv. Mbuo mienh naaiv, dauh youz naaic ninh mingh haaix baac ninh horpc lorz yie, ninh korv yie nyei. Mingh taux mbuo mbatc mv duqv ninh mbuo, mbatc duqv ninh mbuo gornx daaih bun mbuo. Gengh gorngv mbuo mv longc mv longc, gorngv mv duqv oix zuqc longc. Daaih ziex nzunc yaac daaih cen daaih duqv gorngv ninh mbuo bun mbuo hnangv lorqc, gorngv mv maaih ninh mbuo bun nor zungv mv duqv nyanc oc. Mbiauz naaic se lorz nyanc lorz hopv naaic aqc nyei, maiv hnangv mbuo gorngv nor ninh maiv hec oc. Hec nzunc yaac haiz hec gau oc, mv hec nzunc nor maiv hungh hec oc. Liuz nor wuov, yie janv naaic oix youz ninh zorqv dorngc wuov กระทิงแดง bun dauh Jiem Yunh Youz Ong hopv. Jiem Yunh Ong koi daaih hopv. กระทิงแดง nor ninh mv gorngv ninh aqv, mv gorngv mbie nor. Dauh youz gorngv, yie buatc mbaan mbuov yie zorqv daaih buatc daaih hnangv wuov nyungc mbie nor oc. Liuz nor zorqv daaih bun ninh hopv liuz ninh mbuo zorqv doz bun nqoi doic. Gengh laengz zingh, gengh mbuo haaix nyungc naaiv daaih duqv naaiv hnangv mbuo mingh nyanc mingh hopv nyei jauv naaic daaih ndongc naaiv kuv aqv, njien-youh baengh orn naaiv oc, nzengc aqv. Bye bye. Otras hierbas, pero la albahaca sí. Nyungc gauh mbiaangc deix. Y es que escarpa, tiene un puta madrón de huesos, pariente. Si no me traigo los huesos, me traigo las escamas, ya valió madre, que al rato van a hacer escamas en las putas orejas. Naaiv amigo, you don't want my this one? Yeah, no problem. Okay. Yeah. I only bring so small. Next time see you, we make a good, okay? Yeah. Se lo come con todo y escama. Good, that's good. Salud. Salud. Yeah, thank you. That's my chinito amigo. Okay, my amigo too. Good amigo here. We fishing amigo. Yeah, fishing. Pescado. Cerveza. What's your name? Ah, Heriberto. Berto? Heriberto. O Beto. Oh, Beto. Okay. My name Sam. Sam. Yeah, easy. Oh, easy, Sam. Okay. Oh. Where you from? Lao. You stay here, Stockton. Oh. Yeah. Oh, you live in Stockton? You? Yeah, Lodi. Oh, you Lodi? Yeah. Okay. I'm in this Stockton. He live in Gulf. He live in Gulf, yeah. Before he live here, this friend live in Lodi here. Oh. And in Gulf, I live Stockton. Nice. Yeah. It's close. Yeah. Not far. Yeah. You go to fish in Rio Vista or no? Yeah, I go there. for that bread. Oh, no, no. Stop bread. Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah. Good. You got it? This year, no, not go yet. I'm scared, not go yet. Yeah, next time. Okay, see you. Dingh mbuo mingh wuov mbatc mbiauh baeqc duqv. Huaav wuov juoz yangh wuov. Hnangv nor, ih hnyangx aqv, mv dongz, fai dongz daaih mv gaux. O, maaih mienh duqv nyei oc. Longc baav tux haac. Tux taux ndau nzuqc sapv. Janx bun dingh dongz saah, daaih mbuo longc mingh mbatc naaic daaih dingh duqv saah. Yietc diex yie gorngv gouv bun mbuo muangx, mbuo daaih mbuo yaac hiuv nyei mv benx lorqc baac yie mv oix mingh haiz, maiv daaih haiz hnyangx. Hopv biauv mbiec, hopv biauv mbiec nzunc hopv กระทิงแดง. Se mbuo maaih yie mbatc mbiauz, maaih yie mbuo mbatc mbiauz oc, muoz-doic. Benx hnaangx haih zeiz nyei, mangc duqv nzauh haic, yiem biauv yaac nzauh nzauh. Janx-Maekv mbuo hnoi daaih pong-youv la'luc, zuqv taux daaih mbatc mbiauz. Daaih mbatc mbiauz, yie mbuo mbatc mv gaengh dongz, daaih yie suiv dangh dongz mangc gaax, haih duqv fai mv duqv. Mangc aapv, youh wuom-mienh njien-youh diex, mbuo hnangv naaiv aapv nor mv zuqc nzauh, mbuo muoz-doic aac. Mbuo gaax, haaix dauh haih hnangv aapv njien-youh, hnangv nyieh oc, naaiv nyieh oc, mv zeiz aapv oc, nyieh. Nyieh haic nor, nyieh haic mbuoqv jaax nor, nyieh oc. Diex maaih ndatv haaix ndaix nor, njien-youh haic loh nor, ninh mbuo gorngv hnangv nor, maaih ndatv daaih haiz njien-youh. Zoux haaix nyungc maaih haaix nyungc nyei a'leiz, zoux haaix nyungc maaih haaix nyungc nyei. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh tengx mangc.